Amiguitos, en el video de hoy vamos a hacer un nuevo video, pero vamos, chicos, nunca les he mostrado esto. Vamos por fin, chicos. Ay, no miren, no miren. Ay, chicos, tengo nada más bueno. Chicos, viendo, ya sabes, video. Pero vamos a hablar, chicos, sobre algo. Vámonos, chicos, a biblioteca. Vámonos, chicos. Vámonos al mi historia, chicos. Significa el lugar de donde he visto todo tipo de videos. Y ahí voy a encontrar. ¿Dónde está? Vamos. No. Les voy a mostrar algo. Vamos a ver un video muy interesante sobre algo de Futurístico, un canal de donde podemos desbloquear videos. Chicos, vamos a comenzar con el capítulo 4, que no puedo encontrar el de con Sonic, chicos. Así que vámonos a Piggy Chapter 4, chicos. No sé qué están diciendo, chicos. No tengo ni la menor idea porque a mi tía no le gusta Piggy, así que no quiero ponerle letra. Parece, chicos, de que están diciendo algo sobre que creo que hay como un tipo de discusión sobre quién lo está manejando en el capítulo 4, chicos. Es muy inesperado, chicos, pero vamos a subirle volumen o bajarle. Bien, parece que todos están comenzando a pelear por quién maneja ese autobús de Baldi y Sonic. Este canal sí lo está haciendo Futurístico. Estamos en el mapa del Forest, en el bosque, pero ¿cómo se ha conocido Baldi con Sonic? ¿Qué está diciendo? No tengo ni... Dice acá algo como sobre que vamos a ir. Chicos, se han encontrado con un personaje. Es Chiden, un personaje de 2 cabezas. Ahí está, miren, ahí están todos cayendo. Miren, Sonic está volando. Ay, fue una de mis escenas muy graciosas. Han chocado ahí. Miren, Sonic cayó muy mal. Es una mala suerte para él. Ya han visto, chicos, la triste historia de Dino. Piggy era un muñequito. Ay, fue una caída muy mala, ya todos están al revés. Imagínense, chicos, que ustedes están viajando en avión y alguien los pega. Imagínense, sería algo muy gracioso, pero no tan gracioso. Bien, eso pasó de vida real. ¿Qué hora se ha rompido, chicos? Ay, no, chicos, ese monstruo, chicos, tiene 2 cabezas. Dice que Baldi, creo que dice como si dice de que ¿qué es esa cosa? O ese es un monstruo, o tal vez es algo. No lo sé, chicos, no me pusieron letra. Ay, Baldi no le hizo caso a Sonic y decidió meterse. Ay, es que es muy gracioso. Ay, no, chicos, se han encontrado con Susie Oveja. Es un personaje de Peppa Pig, chicos. Y ahora Sonic comenzó a pelear con Chiden Hair, chicos. Es un personaje de 2 cabezas, pero loco como... No sé qué está diciendo Sonic, quiero que está diciendo como sobre una batalla de que tú te la vas a pagar conmigo, o como algo así. Y no se han dado cuenta, chicos, de que todo eso es modo Minecraft. Se ha pegado con sus 2 cabezas. Nunca he pensado desde que Sonic podría derrotar a Chiden Hair, ya van nomás teniendo 2 cabezas. Sería muy... ya me quedaría muy llorando. Es una chip, chicos. Podemos verlo. Mamacita, tiene un martillo, chicos. ¿Por qué todos los personajes tienen armas? No lo sé. Hay una de las partes muy graciosas, así que a Baldi le ha encantado, chicos. Parece que acá está Sonic, chicos. Ahí está, miren. La boca del Chiden Hair, chicos. Como alguien con 2 cabezas podría comerse como un nariz o como Sonic. Una batalla muy... Ay, mamacita, le voy a pegar. Sí, chicos, necesita rapidísimo apurarse. Baldi ya le pega Susie Oveja. Ya se queda ahí disfrutando de la tablet. Broma, chicos. Ay, qué gracioso. ¿Qué Sonic, chicos? Es una... chicos.
No puedo creer lo que de verdad Sonic haya derrotado a Chidenhead siendo un personaje tan muy... desde un principio acá ya dice, recomendando Chapter 2, sí. Chicos, podemos ver un auto que ha pasado. ¿Acaso alguien se atropelló? ¡Ay, no, chicos! Doggy. Doggy, chicos, es un perro, pero es un perro infectado, chicos. Doggy nos ha ayudado en el capítulo 2 y en el capítulo 3, pero él está en el capítulo 4. Se ha infectado. Chicos, ahí donde está la llave amarilla, chicos. Ay, mamacita. Ay, así. Mamacita. Casi Sonic sería uno de los mejores momentos. Ya tiene Baldi la llave amarilla, chicos. Ya podemos verla en la mano y ya la guardia en su bolsillo. No, chicos. Lo va persiguiendo Chiden. Ay, no. ¿Qué es esto, chicos? ¿Por qué todo...? Ay, mamacita. Como un personaje hablando de eso. Le ha pegado, chicos. Miren, chicos, parece a un escudo. The Tree House. Tree House, chicos, significa casa en el árbol. Las casas en el árbol, chicos. La casa en el árbol es una casa, pero que está encima de un árbol. Chicos, ahí es donde ponemos la tabla, chicos. ¡Uy, mamacita! Ahí está Doggy. Y ahí está el contenido de la conda. Ha abierto ahí que encuentra la llave de herramienta. Ay, chicos, ¿acaso tan pronto, chicos, van a escapar? Esto no tiene nada de sentido. Ha pegado. Mira, Doggy se dio un mal, chicos. Que ahí está Sonic y no creo que está diciendo qué pasó. O sea, acaba de llegar Baldi ahí, chicos, pero esta no. Nunca he visto el final. ¿Qué dice? Dice Piggy Chapter 4 versus Baldi Chidenhead Roblox. Esto no tiene sentido, chicos, no es Roblox. Y estamos en el mapa de Piggy. Sí, Piggy de Roblox. Chicos, de Fustro. Chicos, han llegado. Ahí está la llave azul y la llave morada. Y Sonic con la pistola, chicos. Con la pistola podemos desmayar a Doggy. Les digo que las pistolas donde hemos encontrado como en unos tipos de capítulos. Baldi tiene la llave herramienta, eso muy bien, chicos, porque la llave de herramienta también nos ayuda muchísimo. La llave azul y la llave verde, chicos. Sonic que es muy rápido, que casi es muy imposible que... Imagínense, chicos, de que Sonic esté solo sin Baldi en el capítulo. La pistola, chicos, pero algo que no tiene sentido, chicos, en la pistola no le funcionó en el mapa del metro. Cuando dejamos a Bonnie, chicos, puros juegos, chicos, puros videos, puros esos absurdos videos, sí, y muchísimas cosas muy raras, chicos. Tiene la pistola y la llave de herramienta, chicos. La llave de herramienta nos ayuda muchísimo, porque con la llave de herramienta podemos también un escape. Sonic rapidísimo a la salida, ya de bloque. ¡Ay, mamacita! Chicos, miren, sí que Sonic es muy super pro. Miren lo que hizo Sonic. Sonic sí que es muy pro, super pro, chicos. Ay, miren, chicos, un búho, pero ¿qué van a encontrar ahí? La llave blanca, chicos. Ay, chicos, se le ha caído esto. ¿Qué es eso, chicos? No tengo ni la menor idea qué es. Me imagino, chicos, es una antorcha, chicos. Una antorcha. La deberíamos, chicos, que quemar con el juego. Ay, no, chicos, acaba de llegar Doggy otra vez, este absurdo perro. Chicos, miren. Ay, quemó a Doggy, mírenlo. Chicos, ahí está Doggy, chicos, corriendo. Estaba, parece comenzando a bailar. Ay, no puedo creer lo que tú hagas conmigo.
Doggy. Miren, podemos ver que todo eso es Minecraft. Esa fue una de mis partes favoritas, Sonic. El capítulo 7 es en el que es donde han dejado a Bonnie. Por fin han dejado. Muy bien, ya están ahí, chicos, con el martillo. Creo que ahí es donde encuentran la llave blanca, chicos. Porque, chicos, por favor, pero que ya, creo que, chicos, que con eso tenemos que, podemos ver, chicos, un espejo. No tiene sentido de que Sonic esté como muy confundido con un espejo, de que no hay otro Sonic, chicos, es solo un espejo. Creo que están diciendo de que tenemos que quemar ahí. ¿Acaso? Es que yo no he jugado el mapa del Forest, yo solo he jugado el mapa de... chicos! Baldi ya suena que va. Creo que eso es hielo, chicos. Sí. ¡Ahí la llave blanca! Chicos, ahí es donde conseguimos la llave blanca. Con la llave blanca podemos escapar, chicos. Ya Sonic lo lleva rapidísimo al punto de salida. Sonic quita los martillos, así que rapidísimo deben entrar. No, chicos, Hidden Hair y Sucio Oveja. Chicos, podemos ver de que Hidden Hair ha comido a Sucio Oveja. Yo nunca he visto eso, como Hidden Hair puede ayudar. Creo que Hidden Hair nos ayudó. Y así termina todo el tiempo esto, chicos. Pues bueno, chicos, creo que hasta aquí ya hemos subido, ya han escapado. Pues bueno, chicos, creo que hasta aquí vamos a dejar el video. Espero que les haya gustado. Pues adiós, amiguitos, hasta pronto. No olvides suscribirse, por favor.